ka sim zo bangin a tak ah a khat tuk i ti, a na tuk i, napin kan sawm awk, kan sim awk a ṭul rori ko, kan tuah ta ceng cu kan cawl thei fawn lo. Cumi thawn thuhmaihruai vekin a hmaisa pakhat rel ka duh cu, hitawk tlangtluan kan ti ding maw si, kan peng sungah hrut pakhat ah, area pakhat ah meetingnak kan nei i, mipi kan suak tam zet, minung 100 deuh thaw kan suak i, keimah tla mimal in in duhdawt zet thu kan sim i, kan tlangtluan lam khalah, hitawk khalah ralkap tla kan ṭuan ṭul, napi kan pumpek a ṭul, hiti vek hi kan tuah a ṭul ti simnak ka neihnak ah, Vante, tuni tiang na hnaṭuannak tete kan thei i, mimal khan seh kan lo duhdawt zet, nangmah tla minsiat minṭhat karnak karlak ah kan miphun hrangah na theitawk na suah. Asinain hiti vek nan tuah teh mi nan lo hua pang kei maw? Na hminṭhatnak tla hrilh thluh ko in mi tein an lo ngaih lo pang kei maw in ti. Ziang khal e kan sinpi ahcun in ngaih lo mai ko hai seh ka ti. Kan tuah tummi kan sinpi ahcun in ngaih lo mai hau ko seh ka ti. Ka vun rel duhnak khal ramleng i sumpai thawn a si lo le pumpe awitu nangmah haw siseh, kan kaw haw siseh, ramleng hruaitu khal, CNO, CNDF hruaitu khal, kan thinlung ngaingai i kan miphunpi hmailam, kan rampi hmailam hrang i ti i dothlengnak kan tuahnak i awngmin ding ko. A taktak cun tuiṭum i kan yi hmanchiat a si lo le kan objective awngmin i kanmah kan thih hmanah ṭawhlanzi awngmin kan si ding. Kanmah thi lo i kan hlawhtling lo ahcun ṭawhlanzi awngmin kan si thei lo ding. Cucu si kan tuah ceng cu kan duh hril ding cu. Tu keimah rori khal keimah hi thi sehla kan objective awngmin sehla kan dothlengnak awngmin kan si ding. Keimah nungin kan objective awngmin lo sehla cu ṭawhlanzi awngmin kan si lo ding. Curuangah si kan a taw kan thok ihsin kha ṭawhlanzi dothlengnak kan tuah ding ceng cu dothlengnak hi ol lo si timi kan rel reronak cu nanmah khal in. Curuangah ramleng hruaitu khal nanmah te, kohhran seh, pawlkom seh kan ti awknak ah hin ṭongkam kha kan ti tikah kei tla cu ṭongkam nem nuah no tuk i biak awk i ti lungawi ringring awk ai in in kai tho theitu a si lo le in ti danglam theitu ṭongkam hrang le thinnatnak ṭongkam hman keimah khal in ka dong song duh sawn ṭheu. Curuangah tuin relmi te kha kan vun sim ko ding. Ralkap thuhla hin mino hi tu hi CNDF ṭuan dingin mino an phur zet i a ra tlan, nu le pa hnen sin tlan, kan dung tla khan ca ka post i thil dang hmuahhmuah a sumdawngmi ka si nain rawngbawltu thawi pawl awk, rawngbawltu rualpi ṭha nei, rawngbawltu i thlacamsak ngaina, rawngbawltu thawi kan biak awk lo rei le rawngbawltu ngai ka si ko nain CNDF ralkap ṭuan ding ra kan hnen i hruaisal ding ahcun pastor pawl in in tong a hlau tin ca ka rak post cu. Ka rel duhnak cu nu le pa si lo mino hin CNDF ralkap Lairawn sin Laitlang sin ṭuan an cak, an ra tlan rero asinain nu le pa le rawngbawltu hi khami hruaisal ding i kan hnen ra thleng an tam tuk. Cu khal cu online sin cuti si hlah seh ti kha ka rel duh. Ziangahtile ralhrang lala in Lairawn lam tla cun ralkap an kai, NUG ral i hnuai ṭuan ralkap khal in an kai. Cuti vek lai ah kannih cu kai awk tiang kan ti lo ti, kan sawm aw, kan ngen aw, mah duh thu rori CNDF ṭuan ding i ra kha nu le pa in seh, rawngbawltu in seh, ra hruaisal nawn hlah u, ṭuan ko hai seh u. Khristian kan sinak vekin ralkap kan ṭuan ruang i thi ding tla kan si lo. I pastor vekin vun rel ko sehla, kan nunnak cu Pathian kut i um a si. Kan nunnak hi kanmai thu a si lo. Kan ti ringring i kan zum ngai i zumtu kan si, Khristian kan si ahcun ralkap ṭuan ruang i thi ding kan si lo, ra ṭuan ko hai seh u. A ṭuan rero tla kan um ko si. Curuangah ra ṭuan ve ko hai seh u. Thuṭhimnak men ah CNDF ralkap hi 1000 sisehla, minung 300 tla cu dunglam ah a si lo le a phunphun hnaṭuan kan um ko. Tu i ral do ngorngor si loin kan miphunpi hmailam hrangah plan kan neihmi cu tuikum sungah a si lo bik ralkap 1000 tal lak bet i ṭhen awk ding a si. Kan peng sung lawng si loin Chin ram khuitawk khalah Chin hriamkai pawlkom dang thawi a ṭulnak zawn i ral do le lungrual i kekar ding tiangin Sakai ram sung khalah UCR kan nei, Sakai ram sung kan Chinmi hrang i policy kan neih tikah khitawk i ral kan donak le dothlengnak kan tuahnak hi tu ai tuk sawn le na sawn i ke kan kar theinak dingah a mal bik ah ralkap 1000 tuikum ah neih bet kan tum i kan rel ko ding letnet siseh, a mal bik in letnet 500 lai lei bet kan tum. Cumi tikah kan miphunpi tuikum kum 2026 hi kan thapi suah kum, kan ṭanpi kum, tuihlan kum 5 vek i kum tin i sumpai thawh ṭul lo ding ko in tuikum ah kan thapi suah in ṭasa, nasa, tungsa lai in kan sumpai seh, kan thazaang seh, kan suah bet ding ih a ra dingmi kum ahcun punghman deuh in ke kan kar thei ding. Curuangah ralkap kan sawm awknak ah, ralkap ṭuan ding kan ngen awknak ah mino in an cak zet, kan hnen an ra tlan rero, nu le pa rawngbawltu in kham nawn hlah uh, ṭuan ve ko hai seh, kan nunnak neitu Pathian a si, ralkap kan ṭuan ruang ih thi ding kan si lo ti kha si aw sehla cun ka vun rel kai kawh duh thotho. Kannih Laimi a si lo le, Kawlram mi tla hi cun ram nuam a si lo le, ram cangkang a si lo le, hi nanmai umnak vek America thlen ding tla kan dung ah rel zo. America thleng ding in Delhi ah kum 20 tla kan hngak ih kum 15 tla kan hngak. Kei tla ka duh ko, ka duh lo ka tinak si lo maw, ka nau le tla an um ko. Kum 20 hngak tla kan um, kum 25, kum 15, kum 10 hngak kan um ih America kan thlen ih thla hnih thla thum ah kan thi thotho cu vanram thleng ding hngak khal kan si lo. Malaysia kum reipi, kum 15, kum 10 kan hngak ih khatawk thleng dingah, Australia thleng dingah kan thlen ih thla ziangmaw zat ah kan thi thotho, vanram thleng hngah ai hman in America thlen ding hman kan rak hngak cu ram nuam a si ruangah ti. Curuangah kan uar zet, kan uar zet ruangah ka vun rel duhnak si kha Israel raldo a ṭan tikah ti, raldo a ṭan tikah tu America ih um mino engineer kai lai ti vek cathiam a khatawk ih nuam zet ih um thei pawl ziang an tuah, sumpai in kan bawm ding ti hman si lo. Israel ram ah an tlung ih vanzam ah Israel ram um cia pawl in khuangte thawn an hmuak ih kan rampi hrangah, kan miphun hrangah, kan hmailam hrangah ral kan do ding an ti. Israel ah an tlung ciamco si kha, leitlun ram tin ih Israel a ummi pawl. Kha kha mi aa maw an si? Aa lo e, kannih ai cun, si lo maw? Nannih ai cun, si lo maw? Tlawngphun sangkai, mifim mithiam hlir si kha va tlung ih ral do dingin kan ram kan hum ding tiin khuangte thawn airport ah an hmuak aw men. Cuti ti lai ah ka vun ti lai ah ka rel duhmi sawn cu, tui ram leng a ummi mino khal upa khal ra tlung ih ral ra do ding hman kan lo sawm lo cu, nan neihmi lak ihsin nan sian tawk, tuah cun tuihlan cu sian tawk a si, tuah cu sian tawk si lo ih a ṭulmi kha in pe ko uh. Ra tlung ih ral do ding khan kan lo sawm lo. Nan um hmun ihsin, nan ṭuan ihsin, nan ngahmi hitawk kan hman ngaingai dingmi kan dil awk. Ka vun kai kawh thluh kan ralkap ṭuannak ding le ramleng in supportnak ding kai kawh a ṭul ruangah ti. Curuangah ramsung ummi mino khal kan ṭuan ko ding CNDF hi a sawm khal kan sawm aw, a phunphun in kan ngen aw, a um sun cun kan ṭuan ko ding. Cun Malaysia lamah, Delhi lamah tla an timi thu thawn pehpar aw cun lehlamah himi hi rel polh thluh a theih lomi cu kan harsatnak ruangih nu le pa, sung le khat, u le nau cawm ding ih lo theih lo ih mi ram ih kuli hlawh ding ih feh hrimhrim an um. Asinain ralkap ṭuan hreh men ruangih tlan kha cu ihsin kan rel ko ding. Nu le pa cawmnak khalah thil dang khalah a sinpi ngaingai cuang lo ding. Curuangah ralkap ṭuan hreh men in kan ram, kan miphun suahsan hlah uh tiin tusun ah ka ngen duh si cu online in kan mino khal ti. Kan dungah hitawk hrut pakhat kan meetingnak thotho ah ralkap la ding rori in ti bang uh la tlan hai sehla tiin in sut ih ka timi cu ralkap ṭuan hreh men ih kan ram, kan miphun an suahsan ahcun Chin miphun le Chin ram ih um tlak le hi citizen le kan miphun si tlak khal an si lo ka ti. Ziangruangah tile a ṭuantu in um rero sisi, ramleng um hman in ra tlun cak in sum le pai in thawh rero ih mino pakhat si ih a taktak te cun kum 17, 18 hrawng si ih leitlun mipa tinkim tleirawl suah ih ralkap ṭuan cak lo mino tla cu ai nunau ih uar dingmi mino khal kan si kei maw ti ding khop khi si. Mino mipa mino pakhat cun a tleirawl suah ralkap ṭuan rak cak si. Tulai khalah a si thotho. Cumi cak lo ih tu hi tuk ih ralkap ṭuan lai ih a ralkap ṭuan ṭi ah a si lo le ralkap ṭuan hreh ah ram a si lo le hi ka umnak khua ka suahsan kei hmun dang ah ka feh ding ti cu online sin rak ngai hai seh uh. Hei, nunau uar tlak khal an si lo ding ka ti ko. Cun cu lawng hman si lo, ralkap kan ṭuan ih uniform thawn letnet thawn kan um ṭhep ṭhi ih ral do vun cak lo ralkap kha cu something is wrong ti ding si ko. Cucu khi nature si ka rel duhmi cu maw. Curuangah khan nu le pa khal in hi ram sungah um ciami ramleng hman in ra tlung in ra ṭuan an duh rero lai ah nu le pa, u le nau, kan sungkua harsat tuk ruangih mi ramah kuli kan hlawh ding timi kham awk a theih lo, kan harsat ruang a si. Asinain cumi si lo ih ralkap ṭuan hreh men ruangih ramleng suak ding, tlan ding ti vek lungput zohman in kan nei lo ding. Kan nunnak hi Pathian kut ih um si tite kha ka sim duh ih cu lawng si lo ka rel bet ding. Ramleng um hrang khalah, ramsung um hrang khalah, khatawk ih um kan si. Tui ka rel zo bangin ramleng um kha kan uar em ih uar lo khal le nan theih lo cu ti aw thawmte. Khatawk paisa tla cu a hlu fawn cu. Khatawk i hruaitu pakhat in kan paisa lawng nan duh i kan thu le hla nan duh lo ti kha voikhat rak post i nan thuṭhimnak men cucu joke a si. Joke cu a si nain hitin ti sehla ti, ngantu kha cu kan upa.